שלום עליכם, אלע חברים, יואליש פעלזער האט מיר געשיקט אן א שיעור אינגעלייט אן א שיעור מענטשן וואס זיי ווילן לערנען מוזיק, איז די אלע אינסטרומענטן וואס אונז האבן שוין, באקומען זיי אדער נעמען אראפ פון גוגל דרייוו, די אקארדיאן, די פיאנא, די קלארינעט, די טרומפעט וואס נחמן צוקער מיט די פלוט, אבער אסאך האבן געפרעגט וואס איז מיט גיטארע? גיטארע איז צוויי ווערטער, ס'איז גיטארע איז גוט און רע, אז אויף אידיש איז דאס גוט. איך וויל אייך גיבן אבער א אריינפיר, א אינטראדאקשן, וואס איז דאס גיטארע און צו וואס ווילט איר צוקומען? ס'איז דא אמאל איינער הערט א אינסטרומענט, אבער ער ווייסט נישט אז ס'איז געבויעט פון אפאר זאכן. וועל איך גיבן א דוגמא, ס'איז דא די הארמאני, ס'איז דא איינער וואס ער וויל זיך אונטערזינגען, און ער וויל זיך גיבן א אייגענע הארמאני. קאלטע נאכט, א שניי באדעקט די פעלדער, ביים וואלגא פארן שליטן פיל. יא, דאס איז אז איך זינג, אדער איינער אנדערער שפילט סאלא, און איך גיב זיך צו הארמאני. ס'דא אנדערע וואס האבן ליב גיטארע, זיי האבן ליב די עיקר די עלעקטערישע אדער דאס דעם דעם סאלא. ס'איז א עקסטערע זאך. ס'דא דריי גיטארעס. ס'איז דא בעצם פיר, ס'איז דא בעיס גיטארע וואס דאס איז נאר פיר סטרונעס, דאס מאכט מען נאר דעם דעם בעיס. בעיס, דאס איז איין זאך. ס'איז דא די גיטארע די עלעקטערישע וואס מער די אלע כל מיני עפעקטן וואס זיי האבן אזוי אויפן, זיי האבן זייערע מאשינען וואס זיי נוצן, דאס איז נאך א זאך. ס'איז דא שפעטער דאס, דאס איז די קלאסישע גיטארע, ווי ווייסט מען ס'איז א קלאסישע? אז די דריי זענען פון פלאסטיק. און ס'איז דא אזא זאך, זעהט אויס כמעט די זעלבע זאך, אבער דאס איז אקוסטישע גיטארע, דאס איז מיט מעטאלענע סטרונעס, נישט נאר ביי די בעיס נאר ביי די אנדערע. איז טאמער איינער העט ער וועלן לערנען סאלא, איז עקסטערע לימודים, א עקסטערע זאך צו אויסלערנען, ס'גוט אבער צו קענען ביידע. אפילו איינער וואס ער וויל קענען נאר סאלא, איז גוט ער זאל קענען די כללים, יא? יעצט וואס איז דאס א גיטארע? דא איז דא זעקס סטרונעס, פארוואס דארף מען זעקס? און דו קענסט שפילן אויף איינע. דא צוויי סיבות, די ערשטע זאך איז ווייל מען וויל שפילן אויף אפאר און נישט דארפן לויפן מיט יעדן יעדן טאן און מען דארפן לויפן ביז נעמט מען די סטרונעס, דאס איז נישט אויף צו לערנען אויף איין סעקונדע, מען נעמט זעקס און יעדע איז אפגעזונדערט מיט פינף אדער איינע מיט פיר פון די אנדערע, איז אזוי ווי א לייטער, איז דא מען קען ארויף גיין אויף א בארג אזוי איין לאנגע און ס'איז דא א לייטער וואס מען קען אויף די שטיגן איינע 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 דאס איז אזוי ווי א לייטער דאס איז יעצט אזוי איינע פון די חשוב'סטע זאכן איז בפרט ביי א גיטארע איז מען דארף עס יעדן מאל זעהן און טונען טאמער ס'איז נישט געטונט גענוג שפילט איר יעדן מאל אויף א אנדערע אינסטרומענט דארף איר לערנען איבער א נייעס. און דאס איז זייער חשוב צו קענען טונען, ס'איז דא עפפס, ס'איז דא מאשינען, ס'איז דא עקסטערע מעטראנאם וואס האט אויכט אזא א ווי אזוי צו טונען מ'זאל וויסן, די ערשטע דא די אונטן די בעיס דאס איז E, ס'איז דא A B C D E F יא, ביי אונז רופט מען עס מי, אבער מ'שרייבט עס E, דאס די צווייטע האט ארום א סימן, ס'איז דא דא אזא סימן אויכעט, די פינפטע פון דא איז די ערשטע פון די אנדערע, ס'הערט זיך צוזאמען. טאמער זענט איר אין א מדבר אדער איך ווייס אוואו אין א פלאץ וואס איז נישטא, איר ווייסט נישט ווי אזוי צו טונען, קען מען עס מאכן אזוי. און די צווייטע פון דא אויכעט איז די אפענע פון דעם. למשל אויב איך וועל לייגן א אנדערע. ס'איז נישט די זעלבע. יא, איך לייג. איז די פינפטע פון דא איז די ערשטע פון דא. און די דריטע אויך די זעלבע. דא איז שוין א אנדערע זאך. דא איז נאר די פערדע. פארוואס איז דאס? א גזירת הכתוב. כ'ווייס נישט פארוואס. ס'איז דא א סיבה. אבער יעצט קען מען עס נישט אלץ מסביר זיין, איז די פערדע פון דא איז די אפענע פון דא, און דא גייט מען צוריק, און דעמאלטס אז ס'איז געטונט, דעמאלטס קענט איר נעמען די גיטארע און אנהייבן לערנען, אנהייבן זען וואס און ווי און ווען. יעצט, די גיטארע אזוי ווי איך האב געזאגט, וואס מער קורצער דאס איז, ווערט עס א קלענערע גיטארע. יעצט איז די סטרונע נאר אזוי קליין, יעצט איז דאס אזוי, יעצט איז אזוי. אזוי ווי א קינד, וואס א קלענער האט ער מער א קוויטשעדיגן קול. אזוי די סטרונעס וואס וואס מער איך איך צאם אים איין ווערט דער וואויס דינער. ביי יעדן איינעם. וואס האב איך געמאכט יעצט? כ'האב עס געמאכט קערצער. נאך קערצער, נאך קערצער, נאך קערצער. אבער וואס? דא איז דא א דיפערענץ, יעדער סטרונע איז געבויט אנדערש, אזוי ווי א מאן האט גרעבערע סטרונעס, און א פרוי האט דינערע סטרונעס, דא איז אויך די זעלבע זאך, דאס האט די גרעב, די באס איז מער א גרעבערע שטאף, מער דיק, ממילא הערט זיך אויס אזוי, און די זעלבע זאך אבער עס אביסל דינער הערט זיך אויס דינער און העכער, אבער דאס איז שוין א זאך וואס מ'מוז נישט אלץ קענען, דאס איז אויף דעם ערשט נאר א אינטראדאקשן אויף צו אריינגיין אין דעם אין די וועלט פון גיטאר. קומענדיג וועט שוין זיין לעסענס אם ירצה השם, יעדן זאך מ'וועט אנהייבן סטעפ ביי סטעפ, און איך וועל קומען נאך א האלב יאר נאך א יאר וועל איך שוין זעהן א וועלט אין אמעריקע, אה! אזוי ווי אין ארץ ישראל געמאכט, אין לאנדן אויכט, שוין, זאל זיך אויך הנאה האבן.